I-watch yan. I-watch. Promise. Ako kasi dito kanina. Huwag mo tulak. Yan ito. Damihan mo, bitch. Damihan ko. Tonight na. Shot na agad. Hindi pa naman. Yan. Practice. Asan yun? Sakit. Ano? Ano? Punasan mo muna. Punasan mo. Basang-basa eh. Ano ba yung pigsa? Pigsa ata to. Private screen door na, madumi pa rin, no? Yan, ganyan, be. Tatay ang ingay. Stop.